Melody Suwandi tadi. Ini pian lah. Guys. Raslina Rasidin itu anunya. Oh, Raslina Rasidin ini artis bahari tadi. M Jais. Seorang kolektor mobil Amerika. Nah, jadi kita udah, jadi tahun 90 kita udah kolektor, padahal hidup cuma berapa tahun hidup di Jakarta. Berhasil ya lah, dari ngalih yo hidup lah tadi lah. Nah, kok ada baru tahu kakak artis. Artis. Kan dulu kan sempat ini, sempat main ada empat kali. Cuman peran, bukan peran utama, peran pembantu utama. Ganteng dia muda ndak? Ganteng. Dulu pertama itu, dulu awal kenapa jadi empat main film itu, dulu pernah ikut seleksi majalah Aneka. Wah, Aneka. Cover boy nih. Zaman bahari itu masuk finalis. Terus majalah ada apa satu lagi. Nah, di era itu hidup di Jakarta, cuman karena wani kita umpat seleksi itu. Jadi finalis aja sementara, nggak sampai di finalis gugur. Cuman Angkatannya siapa? Oki Alexander kah? Di bawahku tuh Ongki tuh, Oh, iya. Kita Tio Pakusadewo, Oh, Tio. Zaman itu. Dewo, iya. Ya makanya banyak kenal artis-artis itu dari situ lah. Ini batu emas. Nah, koleksi sidin jua nah. Koleksi Paman Rani batu emas. Ini bahari banar nih. Nah, ini ngalih cariannya nih. Ini Itali nah, nah. Ini kada bisinya orang Itali ini lain. Nah, emas betempel di batu nah. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar pian? Kula, mamarina wan dangsanak barataan. Mudah-mudahan sehat walafiat. Nang lagi garing, mudah-mudahan lakas wigas, lakas ampih garingnya, nah, dan kawa baaktivitas nang kaya biasa pulang. Nang lagi bausaha, bagawi, mudah-mudahan barajakian haja kita barataan. Kamana kita belalah hari ini? Nah, hari ini kita masih daerah Jakarta. Nah, kita bajanguk kula pulang. Siapa nang kita janguk? Nah, ini kita bajanguk kula daerah Pondok Bambu, Jakarta Timur. Nah, manjanguki dangsanak kita, kula kita, Muhammad Bahrani atau nang biasa dikiau Paman Rani. Nah, siapa Paman Rani? Nah, apa aktivitasnya di Jakarta? Nah, umpati tarus Pakacil Didin lah. Pakacil Didin balalah tarus. Paman Rani ni matan tahun 80-an sudah hidup di Jakarta sidin. Banyak sudah gawian nang sidin geluti. Nah, bapangalaman banar sudah sidin hidup di perantauan ni. Jadi banyak kisah nang kawa didangarakan dari sidin ni. Nah, nang kaya apa kisah-kisahnya? Nah, janaki video Pakacil Didin ni sampai tuntung lah. Nah, nang balum subscribe, nah, Pakacil Didin minta tolong subscribe akan dulu lah. Nah, mudah-mudahan makin banyak nang manjanguki video Pakacil Didin. Yang sudah subscribe, Pakacil Didin doakan mudah-mudahan sehat wan barajakian haja barataan. Amin, amin ya rabbal alamin. Bahari sidin ni bagana di Pakauman. Nah, nang urang Pakauman adakah nang pinandu lawan sidin ni? Nah, ya kah? Nah, tahun 80-an sidin merantau ke Jakarta. Mulai luntang-lantung hidup di Jakarta jar sidin. Sampai jadi artis, sampai jadi model. Nah, lalu wahini sidin jadi kolektor barang antik dan lukisan. Nah, ada bisi toko di daerah Kemang di Jakarta. Nah, saat ini jua sidin jadi pengurus Ikatan Motor Indonesia Pusat. Nah, tuh lihat di baju sidin, nah, baju IMI. Itu pas Pakacil baelang ka wadah sidin, sidin sebenarnya handak tulak ke Indonesia International Motor Show, IIMS, nah, di Kemayoran. Nah, sidin panitia di sana karena salah seorang pengurus ikatan motor kan. Nah, ini sidin itu panitia di sana. Nah, tapi alhamdulillah sidin mau meluangkan waktu bakisahan lawan Pakacil Didin. Nah, terima kasih Paman Rani. Ya itu guring aja di Monas. Habis itu di Istiqlal guring disiram orang banyu bila kada sholat subuh. Itu di Monas tuh merantau terus. Jadi kalau handak naik bus ke mana-mana itu selalu izin sama keneknya, "Bang, numpang bang ya." Udah gitu lah. Nah, tahun 85 pas jalan di Pasar Baru ketemu si Hendy. Hendy itu anaknya, cucunya Utuh Darham. Ponakannya Sari Darham. Nah, keponakan ketemu Hendy itu diajaklah ke rumah sama dia. Diajak dia ke rumah, "Udah kamu tidur sini ya, karena kawan di Banjar, udah guring sini aja," jar. Udah guring situ lah akhirnya, akhirnya banyak lah gaul dikenalkannya apa-apa. Ya sampai sekarang tuh hidup beginilah awalnya kisahnya tuh. Jadi guring di pinggir jalan tuh udah tuhuk dah. Terus sempat beberapa kali main film juga rancak jua. Udah. Bahari main dulu mainnya tuh pasangan selalu Gladys Wandi. Wah. Nah, artinya apa? Artis sekalinya kita nih nah. Nah. Wah. Ini modelnya. Oh, Gladys Wandi tadi. Ini pian lah. Ganteng, Kak. Raslina Rasidin itu anunya. Oh, Raslina Rasidin ini artis bahari tadi. Itu nih nya model nah ini di sini ada kata-katanya, baca dulu. Mobil PK identik dengan mobil pekerja baik di dalam kota maupun pedesaan. Tidak heran bahwa mayoritas mobil PK memiliki postur yang jangkung. Wah, lihat saja. Wah. Bawahnya tuh. Rani M. Jais, seorang kolektor mobil Amerika. Nah, jadi kita udah, jadi tahun 90 kita udah kolektor, padahal hidup cuma berapa tahun hidup di Jakarta. Berhasil ya lah, dari ngalih yo hidup lah tadi lah. Nah, kok ada baru tahu kakak artis. Artis kan dulu kan sempat ini, sempat main ada empat kali. Cuman peran, bukan peran utama, peran pembantu utama. Ganteng dia muda ndak? Ganteng. Dulu pertama itu dulu awal kenapa jadi empat main film itu dulu pernah ikut seleksi majalah Aneka. Wah, Aneka. Cover boy nih. Zaman bahari itu masuk finalis. Terus majalah ada apa satu lagi. Nah, di era itu hidup dari Jakarta, cuman karena wani kita umpat seleksi itu. Jadi finalis aja sementara tuh, nggak sampai di finalis gugur. Cuman Angkatannya siapa? Oki Alexander kah? Di bawahku tuh Ongki tuh. Oh, iya. Kita Tio Pakusadewo. Oh, Tio. Zaman itu. Pakusadewo, iya. Ya makanya banyak kenal artis-artis itu dari situlah. Raslina Rasidin. Jadi kawanan kita bahari itu ya Atik Sibi, terus Titi DJ, yang akrab banar tuh dulu sama sini, Hari Mukti. Oh, almarhum. Nah, saya sampai ke Banjar, kita ke mana-mana. Hari Mukti. Terus kalau bebiniannya yang paling akrab tuh mulai bahari tuh Peggy Melati Sukma, Iyut Bing Slamet. Nah, kalau ada Iyut Bing Slamet kita tuh sudah kada asing lagi. Ya grupnya kita kan. Iya. Bahari, Ui, Ui. Ui. Iya tuh masih anu loh. Ada datang kah Kak Ui meninggal tuh? Semalam, anu, semalam. Bunga tuh anu loh. Dulu dekat sama kita. Si Bunga tuh dari keluarga Bing Slamet loh. Iya. Iya. Semalam ku anu dua, nah dua Iyut Bing Slamet ini kakaknya nah si kakaknya. Kan Kak Ui itu pas kita Iya, mau nikah meninggal. Iya, iya. Kak Ui meninggal di rumah DPR. Sudah cukup macam-macam lah hidup di Jakarta nih. Kak, ada datang tau kan di Kalibata itu kan? Iya kah? Nah, udah touring Vespa udah ke mana-mana jua nah ini ke nah Nega. Mana tadi itu? Nah, udah Jepang pernah dapat IMI Award. Wow. Nah, ini IMI Award, ini orang tua yang udah dapatnya IMI Award. Jadi kita udah di kalangan otomotif udah inilah. Kawakan lah, kawakan lah. Kada yang kada tahu istilahnya sudah. Insya Allah udah tahu seperti Nah. Kada hanya dunia entertain, nah sidin ni jua aktif di otomotif. Nah, kolektor mobil-mobil antik. Nah, sidin Paman Rani ini. Nah, ini ada beberapa mobil antik sidin nah, nang dihandak lihatakan sidin. Jadi berapa bigi lagi nang mobil-mobil klasik pian nih nang ada nih? Tinggal tiga, empat, ya tiga lagi yang pasti. Sebenarnya banyak tuh deh, hibak di komplek nih. anu bersusun, cuman karena nah ini kan. Wah. Ini salah satu lah. Nah. Nah. Oh. Ini apa nih mereknya nih? Volvo. Oh, Volvo, Volvo. Tahun 70-an. Nah, ini salah satu mobil koleksi sidin. Nah, Ada lagi satu itu. Nah, ini Volvo tahun 70-an. Oh, ini mobil urang bahari, urang sugih banar ini. Ih. Cuman nah, ini mobil termasuk langka jua dah ini. Nah, ini Opel. Nah, koleksi mobil sidin Opel. Oke, and action, Mbak. Nih. Nah, ngarannya Clan of Biker Indonesia nih anunya nah. Mana tahapus nah. Ini pendiri pian di sini dari Kelana Bikers nih lah. Kada, bukan pendiri, jadi pembina. Pembina. Nah, kalau di MBC, MBC Motor Besar Club ini pendiri. Pendiri. Bab, lihat jam tangan. Siapa tadi salah satu anggotanya di yang ini nih tadi di bubuhan? Oh, Sahroni, Ya. Limbat, Raji Rhoma Irama. Ini ntar lah dilihatkan dulu ininya. Nah, ini kan kita nih, ini Haji Rhoma Irama, ini Limbat. Wah. Ntar dulu. Nah. Nah, ini ternyata sidin ini bakawan lawan Rhoma Irama lawan Limbat jua nah. Nah. Di mana tadi Kelana Biker lah. Kelana Bikers. Nah, komunitas Kelana Bikers. Itu nah. Oh, ini lawan Limbat jua lah. Ini Raffi Ahmad teman kita jua nah. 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 Ini Jenderal Bintang Tiga Wakapolri itu Pak Raffi Ahmad. Sering sama satu komunitas di IMI, Raffi Ahmad. Barakat kagigihannya bajuang lawan baorganisasi di IMI. Nah, kada salah kalau wayahini sidin bagaul lawan bubuhan pejabat, artis-artis, tokoh-tokoh nasional. Nah, kalau soal otomotif nasional, patut Paman Rani ini jadi kebanggaan banua. Nah, kawa jadi tauladan bagi penggerak otomotif di Kalimantan Selatan. Mulai dari Roy Suryo, Bamsoet, Raffi Ahmad, sampai Haji Rhoma Irama jadi circle sidin kah wahini, jar kakanakan wahini circle. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan salut dan terima kasih banyak kepada teman-teman dari ISHD yang kemarin dalam acara 11 Desember juga telah hadir dan terus bersinergi dengan Kelanas. Terima kasih atas kerjasamanya. ISHD sukses terus. ISHD long life. IMI long life. Kada hanya aktif di dunia otomotif, Paman Rani ini jua kolektor lukisan. Nah, lukisan-lukisan bahari dan barang-barang antik sidin ini. Nah, dulunya pernah ada toko sidin di Kemang. Nah, tapi wahini ja sidin tutup dulu. Nah, ini kolektor sidin barang-barang antik dan lukisan. Nah, ini salah satu aktivitas sidin. Ini nang bakas di Kemang semalam lah. Bakas di Kemang karena sudah tutup toko, ya udah bawa ke sini. Ada pang rencana lagi kemarin diajak kerja sama buka di Jogja. Oleh istrinya Roy Suryo, Ririn, Mbak Ririn, tapi saya belum melaksanakan lagi. Karena masih banyak kegiatan otomotif. Iya, iya. Reja tau lah. Reja, orang Banjar. Orang Banjar, nya pakai tongkat, HP-nya raja IT. Ini orang mana? Tahu ada foto. Nukar lukisan. Nukar lukisanku nya itu 397 juta, 11 biji. Apa nang pernah palarangnya pernah pian bajual? Bajual lukisan pernah larang sebiji 150 juta. Sebuting lukisan. Sebuting. Ada yang sekali dua tiga biji 300 juta jua. Kada hanya lukisan, nah, barang-barang antik lawan unik jua ada di wadah sidin nih. Nah, saraba ada di wadah sidin nih. Nah, ini salah satu contohnya. Batu emas. Nah, batu emas. Koleksi sidin jua nah. Koleksi Paman Rani batu emas. Ini bahari banar nih. Nah, ini ngalih cariannya nih. Ini Itali nah. Nah. Orang ini kada bisinya orang Itali ini lain orang lokal. Nah, emas betempel di batu nah. Nah, ini nah ada batu emas nih nah, batu yang ada emasnya nih apa nih? Emas. Ini di mana, koleksi apa nih? Ini koleksi lawas banar sudah nih, dapatnya di daerah Cianjur. Itu kolektor jua, koleksi orang. Dan nya dapat di gunung mana tahu nih tambangnya. Itu. Ini kalau dijual berapa wah harganya kira-kira? Aduh, bingung harganya nih. Jadi yang pantasnya berapa kan? Iya, iya, iya. Jadi Berapa biji pian bisi nih? Ada bangsa lima. Lima bigian lah. Oh, nah, ini nah dangsanak nah, nah, emas sebijian. Nah. Nah, sampai di sini dulu lah bajanguk kula kita hari ini. Nah, kita hari ini tadi bajanguk kula, baelang wadah Paman Rani. Nah, ini Paman Rani ini patut menjadi contoh, nah, bagi kita nang berjuang di perantauan. Nah, mudah-mudahan sidin sehat selalu. Nah, amin, amin ya rabbal alamin. Sekali lagi yang belum subscribe, belum me-like video-video Pakacil Didin, nah, di-like, di-subscribe dulu lah. Mudah-mudahan bertambah nang maitihi. Nah, nang sudah manjanaki sampai tuntung, Pakacil Didin ucapakan terima kasih. Mudah-mudahan barajakian wan sehatan aja kita berataan. Akhir kata, wabillahi taufik wal hidayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pakacil Didin, balalah tarus. Artinya kegiatan-kegiatan sidin. Nah. Kegiatan. Nah. Selalu dipakai orang. Selalu, alhamdulillah jar sidin selalu dipakai orang dalam berbagai kegiatan. Nah, ini lah tuh. Artinya orang Banjar nih di Jakarta nih payu ja.